Lektioun 13, Nom Wee froen Gudden Owend, Merci datt der mat eis Lëtzebuergesch léiert. Haut léiere mer wéi een nom Wee freet. Entschëllegt Madame, kënnt Dir mir wann ech glift soen wou hei d'Police ass? Gär, Monsieur, Dir braucht just iwwer d'Bréck ze goen an da bei der rouder Luucht no lénks. A wou ass d'Post? Ma da gitt Dir hei laanscht d'Kierch an dann duerch de Park an do ass dann d'Post. A wou ass d'Schoul? D'Schoul ass nieft der Bank, e grousst gréngt Gebai. A wou ass d'Schwämm? Dat ass einfach, fir d'éischt riichtaus an dann déi zweet Strooss No riets, et ass e Gebai mat vill Glas. A wou ass d'Tankstell? Do gitt der d'Strooss hei rof an dann um Rond-point no lénks. Ass dann net och eng Tankstell dohannen nieft der Kräizung? Dach, do ass och eng Tankstell a virdrun ass nach e klenge Kino. Kënnt Dir mir wann ech glift soen ob de Supermarché nach op ass? Deen hei vir, deen ass schonns zou. Mee wann der 200 Meter riichtaus gitt an dann déi zweet Strooss no lénks, do ass och nach e klenge Buttek, deen ass nach op. Dee kennen ech, merci, deen ass direkt nieft dem Kierfech. A wou ass hei am Duerf eng Disco, well ech danze sou gär? Sot, Monsieur, elo hunn ech Iech awer scho vill gehollef. Wou eng Disco ass, dat weess ech net, do ginn ech net méi hin. Ech gi just nach op de Seniorebal, deen ass an der Sportshal direkt nieft dem Spidol. Villmools Merci, Madame, fir Är Hëllef an Är Zäit. Ech mengen, ech gi mer elo eng Kaart kafen, dat ass méi einfach. Ma dat ass emol eng gutt Iddi, sou eng Kaart mat all de wichtegen Adresse kritt Dir dohannen an der Librairie direkt nieft dem Kino. Do ass och nach e Restaurant fir eppes Guddes ze iessen oder z'iessen. Verben soen, ech soen, du sees, hien, hatt, si seet, mir soen, dir sot, si soen. Hien huet mir dat gëscht gesot. Froen, ech froen, du frees, hien, hatt, si freet, mir froen, dir frot, si froen, dir hutt mech dat nach ni gefrot. Dat war et schonn nees. Merci, dass der mam Jérôme a mat mir Lëtzebuergesch geléiert hutt. Dir fannt all äis Lektiounen och um Internet op dem Site www.bonjour.lu. Bis geschwënn. Au revoir. Äddi.